Selamat betemu bala menyadi ke dikerindu dalam Jesus begulai enggau aku, Pastor Jacob dalam program Begulai Pelajar. Iya ke alai kitai belajarka pelajar Sekula Sabat kitai ke sekali tu. Pelajar kitai sekali tu iya nya Penengkebang Pemungkal nyadika pelasar bagi ke satu. Nyadi bisi seksyen dalam pelajar kitai ke sekali tu nyadi tu bagi ke satu ya. Nyadi sebedau kitai neruska pelajar aku mai kitai besampi dulu. Tuhan Allah Taala Apai kami di menua serega. Kami datai ngagai Nuan ba timpuh tu laban kami begunaka Tuhan. Jaku Nuan ditulis ulih nembiak ke dikuasa ulih Roh Kudus. Nya alai kami ngangau Nuan ngambika ngiri tiap iku kami iya ke begulai dalam pelajar tu dipenuh ulih kuasa Roh Nuan sereta diiringka Tuhan awakka kami ulih tetemuka pemendar. Berekat semua begala ti enggau kami begulai dalam pelajar tu awakka sida iya ngasaika pemanah enggau pemaik Tuhan ke semampai bisi nyaga ngibun sida iya tiap hari. Terima kasih Tuhan ninga sampi kami dalam nama Tuhan Jesus kami besembiang. Amen. Okay, jadi um, pelajar kitai iya nya ngenang ke pasal agi ngenang ke tema utama kitai nya bekeni kitai uh, nerang ke Bup Kudus tauka nyalin Bup Kudus. Nya alai uh, ari nya kitai meda ba pelajar kitai ke sekali tu bekeni uh, cherita pasal penengkebang Cherita pasal penyadi dunya enggau semua utai dalam dunya tu iya nya siti ari dasar tauka pelasar iya ke nyadi pun iya ke endur ajar semua kitai iya ke arap ke Bup Kudus tu bepanggai. Nya alai enti kitai ngenang ke pasal setiap batang ajar ke bisi dirikod dalam Bup Kudus. Baik ke pasal pengerai, pasal pengidup kitai mensia, pasal pemati, ajar pasal Allah Taala Apai, Anak enggau Roh Kudus, tauka pasal Hari Sabat enggau semua ajar-ajar ke bukai iya ke diajar gereja dalam pengarap sida endang bisi dipeda kitai dalam Bup Pemungkal. Nya alai enti kitai ka meda pemetul ajar nya, kitai patut pulai baru ngagai Bup Pemungkal sebedau dunya tu bedosa. Laban Petara meri kitai ajar pasal bekeni kitai mensia idup lalu bekeni utai ti patut ditemu kitai pasal Allah Taala. Nya alai ayat iya ke dikingat kitai diambi ari Bup John bagi satu ayat satu ngagai empat kenu kia, ba pun iya kelia. Jaku endang udah bisi, lalu Jaku nya enggau Allah Taala, lalu Jaku nya endang Allah Taala. Iya endang enggau Allah Taala kenyau ari pun, lalu semua utai digaga ulih Iya, enti nadai Iya, nadai utai ti udah digaga ulih digaga. Dalam Iya bisi pengidup, lalu pengidup nya meri penampak ngagai semua mensia. Sapa iya ke disebut ditu pasal Jaku? Iya nya. Ba pun kelia, Jaku endang udah bisi lalu Jaku nya enggau Allah Taala lalu Jaku nya endang Allah Taala. Nya alai bup John endang terang madah ngagai kitai iya ke disebut pasal Jaku tu iya ke endang begulai enggau Allah Taala iya nya meh Tuhan Jesus empu. Leka jaku ba pun iya kelia sama leka jaku ti diguna ba bup Pemungkal ba pun iya kelia. Ya. Nyadi kebuah pelajar tu beguna bendar laban ba kemaya hari tu mayuh bendar penemu ti didinga kitai kelebih agi ba penemu sains, ba penemu utai ke dipansik mensia laban setiap utai ke endur orang ulih arap enti utai nya ulih disukung ulih sains, enti utai nya ulih disukung ulih teknologi utai nya tadi baru dikumbai sida amai. Tang utai ke nyadi baka penengkebang dunya, penyadi baka kitai mensia, penyadi baka sida kayu jelu ke bisi dipeda kitai ba dalam dunya tu, nya siti utai penyadi iya ke nyelai, nemu kebuah iya nyelai laban kitai nadai meda utai nya nyadi. Nya alai lebuh mensia mansik semua utai tu dia sida iya madah nama, Oh dunya tu kelia Nyadi, kenu kia lalu enggau semua utai ke bisi nyadi dalam tu ketegal bejuta-juta-juta taun iya ke lama kelia kenu kia bisi nama siti letupan utai ke meletup ba langit din enda nemu nama utai ke meletup. Sida pun enda nemu. Ya utai ke meletup udah nya kenu kia ari nya sel nyadi lalu sel nya. Ari tai sel nya tadi nyadi utai iya ke lalu nama? Tumbuh nyadi jelu, sekeda nyadi jelu, sekeda nyadi mensia, sekeda nyadi ikan, sekeda kitai enda nemu. Nya kenu ke teori sida. Nya tang enti kitai meda utai nya nyadi sampai ke sehari tu pun enti nuan meda nadai bisi utai ke nyadi udah bekau. Utai ti disebut sida meletup. Lapa enda meletup baru ngambika bisi agi utai ke nyadi manah baru. Ya. Ngambika nadai bisi pemaik. Ya. Tang enti kitai meda lebuh utai ke meletup ba dunya tu. Ya. Nama penyadi? Lebuh utai meletup ba dunya tu, iya tetap ngerusak munuhka utai ke bisi ngimbai nya. Twin Tower lebuh iya meletup, Beribu-ribu iku orang mati. Hiroshima enggau Nagasaki lebuh bom meletup ba menua nyin kelia nama? Beratus-ratus ribu iku orang mati. Nadai bisi utai ke nyadi lebuh utai meletup. Tang mensia arap enti bisi arap ke teori evolusi iya nya lebuh letupan iya ke besai nyadi kelia bejuta-juta taun kelia alu bisi utai nyadi. Mensia nyadi, dunya tu nyadi. Semua utai ke dipeda nuan sehari tu nyadi ari tegal utai ke meletup kelia. Nya alai enti kitai mereti ke tau nya nadai masuk akal ba runding kitai tang orang arap. Ya. Tang enti nuan enggau aku iya ke nyadi orang Kristian, dia kitai iya ke arap ke Bup Kudus enda tau enda pulai ngagai bup Pemungkal iya ke nerangka pasal kitai pasal nama? Pasal penengkebang pasal utai ke nyadi ngagai dunya kitai tu. Ba pelajar hari minggu dia kitai meda utai ke keterubah iya nyadi kelia iya nya lebuh Allah Taala ngaga dunya. Enti nuan macha bagi satu ba bup Pemungkal nya bisi sekurang-kurang iya lapan kali Allah Taala bejaku, Allah Taala bejaku, Allah Taala bejaku. Nama iya bejaku utai nyadi. Nama iya bejaku utai nyadi. Nama iya bejaku utai nyadi. Iya nyebut Tampak, tampak nyadi. Iya nyebut ngambika bisi ikan, kayu tumbuh babas, iya nyebut semua utai nya nyadi. Iya nyebut bulan, bulan nyadi. Iya nyebut bintang, bintang nyadi. Nya alai utai nya begunaka pengarap ya laban nuan enggau aku nadai ulih ngembuan kuasa ti baka nya. Laban nadai bisi mensia iya ke ditemu nuan idup ba dunya tu iya ke ulih bejaku lalu utai nya nyadi. Iya ulih ngaga utai ari utai ke nadai. Tang nya meh Bup Kudus, iya ke nuliska kitai pasal sapa? Tuhan Jesus. Ba pun iya kelia, Tuhan Jesus nya Jaku. Tuhan nya mega iya ke ngaga semua utai laban enti nadai ulih iya, nadai utai nyadi di dunya tu. Bup Kudus madahka kitai, nya alai Tuhan empu enggau Jesus Kristus Anak Iya dipeda kitai dalam Bup Pemandang tau enggau Bup Pemungkal nyebut pasal penyadi dunya enggau semua utai di dalam dunya tu. Nya alai ari nya dadi kitai meda utai ke nyadi iya ke bisi dipeda kitai endang digaga oleh sapa? Tuhan Jesus. Ya, endang digaga oleh Tuhan Jesus. Lalu iya ukai nyadi ketegal ari utai ke disebut kitai tadi iya nya bepun ari bejuta-juta taun kelia. Nyadi siti agi utai ke mayuh nyadika soal orang kemaya hari tu iya nya pasal tujuh hari iya ke disebut Iya, hari ni penatai hari iya ke bisi seminggu nya nyadi ke tujuh hari. Mayuh orang ngumbai teori iya ke ngembuan ngembuan teori ke bebeza. Kenyau ari beberapa taun ke lalu ngagai timpuh ke diatu orang nyau enda deka amat agi arap ke ajar ti madah ke Allah Taala nya ngaga dunya dalam kandang enam hari. Lalu semuti sida ngumbai nya siti utai ke ensera ngapa. Utai nya cherita kelia-kelia majak lalu nadai bisi Bukti ke nyata. Nya alai bekeni ajar Bup Kudus pasal pekara tu? Kati amat Petara ngaga dunya tu dalam kandang tujuh hari? Tauka nya semina lambang aja? Nyadi, nya utai ti ka dipeda kitai. Nya alai enti kitai macha dalam Bup Pemungkal bagi satu ayat tiga ngagai lima, dia nyebut munyi tu, Allah Taala lalu bejaku. Lama tai kenu kia, awakka penampak pegari, lalu penampak nya lalu pegari. Allah Taala meda penampak nya manah, lalu Iya nyeraraka penampak nya ari pemetang nya, lalu Iya ngumbai penampak nya siang, lalu pemetang nya dikumbai Iya malam. Lemai abis, lalu pagi pen datai, nya hari ti keterubah. Nya alai enti kitai meda dalam nya lalu bekeni Petara neruska pengawa Iya ti ngaga utai ba dunya ba hari ti kedua, hari ketiga, hari keempat, hari kelima, Iya selalu ngujungka jaku Iya lebuh Iya meda semua utai nyadi kenu ku Iya nama, Lemai abis lalu pagi pen datai. Nya sehari. Reti nya dalam jaku lain, utai ti dikumbai Iya timpuh sehari tu iya nya nama? Lebuh pansut mata pagi sehari siti ngagai padam matahari hari siti. Nya meh iya dikumbai kitai sekitaran dalam 24 jam iya ke nyadi sehari. Ya. Abis lemai pagi pen datai. Ya. Nya alai nya nya ti dikumbai sida iya kitaran dalam sehari. Lalu nya jam iya timpuh iya kenang udah diletak Petara lalu ditentuka enggau Tuhan iya ti ngaga tiap bengkah utai iya kena sama nitihka hari iya ke udah ditetapka iya sampai ke ngagai hari ti ketujuh. Ya, hari ti ketujuh iya ke alai iya nyau nadai agi kereja, iya ngetu lagi kitai ka ngenangka pasal nya. Nya alai nya siti timpuh iya ke nyata, iya ukai ukai lambang. Nya alai Petara endang amat amat ngaga dunya enggau semua utai ke bisi dipeda kitai sehari tu ba dunya enggau di langit dalam timpuh enam hari. Ya. Enam hari. Lalu ba hari ti ketujuh iya diau tauka iya ngetu. Nya alai nya ukai siti utai iya ke di di munyi ku di padah kitai ari pun tadi utai ke nama iya ke nyadi bejuta-juta taun tauka bebiliun taun iya ke kelia. Ya. Laban kitai iya ke arap ke Bup Kudus patut meda sereta pechaya nama utai ke ditulis dalam Bup Kudus. Nyadi Bala menyadi awakka kitai terang ya enggau jaku nya tadi aku macha mega ngagai kitai ba ayat iya ke lima lemai abis lalu pagi pen datai lalu enti nuan meda enti nuan meda tiap kali lebuh Petara udah ngaga utai dia iya selalu nyebut lemai abis pagi pen datai lemai abis pagi pen datai lemai abis pagi pen datai nya kena iya nentuka nama nentuka timpuh dalam sehari. Mayuh orang deka nguji ngubah dalam sejarah dunya tu ka ngubah timpuh seminggu ngagai hari ke panjai agi tau pandak agi tauka panjai agi tang sida iya enda ulih mujur. Nama kebuah? Laban udah diletakka Tuhan timpuh dalam seminggu nang tujuh hari. Sida iya deka baka during maya France Revolution iya ka ka ngasuh hari nya lebih panjai ngambika orang ulih gawa lebih panjai ngambika mayuh produktiviti kenu ku sida tang Iya nadai mai pemujur. Laban nang perambu Allah Taala meri kitai nama? Enam hari endur kitai bekereja, udah nya ba hari ti ketujuh Iya ngasuh kitai diau. Nya ti mai kitai ngagai pelajar kitai ke hari Selasa ngenangka pasal Sabat enggau Penengkebang. Bala menyadi, mayuh orang enti ke sehari tu bekelikuh pasal hari Sabat. Ni hari nya, ni hari Sabat iya ke bendar. Tang enti kitai meda dalam Bup Kudus, ba Bup Pemungkal bagi dua, aku macha ngagai kitai, ayat satu enggau tiga, kenu kia, Nya alai, langit enggau dunya enggau semua utai ti di dalam sida tembu mega digaga. Ba hari ti ketujuh, Allah Taala tembu ngaga semua pengawa Iya lalu Iya ngetu gawa. Iya merekat hari ti ketujuh nya lalu ngeletak hari nya kudus, Laban ba hari nya iya tembu ngaga semua utai ti digaga iya, lalu iya belelak lalu ngetu ngaga pengawa. Nya alai reti nya lebuh Petara ngaga dunya, Iya ngaga bepun hari ti keterubah, hari kedua, hari tiga, hari empat, hari kelima, hari keenam sampai ke ngaga kitai mensia ba hari ti keenam. Dia ba hari ketujuh Allah Taala nadai ngaga utai bukai. Tang Iya netapka hari nya kena nyadi hari Iya ke endur hari ti endur Allah Taala deka merekat pengidup kitai mensia. Tiga iti pekara utai ke disebut dalam ayat kitai ke dibacha tadi iya ke digaga Petara ba sehari nya. Iya ke nadai diberi Iya ba hari ke bukai. Hari bukai endur Iya ngereja semua utai bukai. Tang hari ti ketujuh ditetapka Iya endur nyadika nama? Hari ke diberekat, ya. Hari ti kudus, lalu Tuhan diau ba hari nya. Nyadi tiga iti pekara nya digaga Tuhan di nyadika nama? Nyadika pemaik enggau pemanah kitai mensia. Lalu lebuh Jesus empu datai ke dunya tu, iya menerang enggau manah tuju Sabat tu digaga. Laban mayuh orang nyebut, Oh, hari Sabat tu ungkup orang bansa Jews. Tang enti nuan meda, lebuh kitai macha ba bup Pemungkal tadi, nadai bisi orang ke disebut orang nama bansa Jews dalam dunya. Sia ke bisi maya nya sapa? Adam enggau Awa. Sapa Adam enggau Awa? Orang ti keterubah digaga Allah Taala. Sapa seduai nya nah? Aki ini nuan enggau aku. Nyadi reti nya enti i sida nya aki ini nuan enggau aku, seduai tu kelia sembahyang hari Sabat, hari ti ketujuh dalam minggu. Hari ke udah diletakka Tuhan digaga ungkup mensia. Uji kitai ninga nama jaku Jesus empu dalam Mark bagi dua ayat 27. Lalu ku Jesus bejaku ngagai sida, Hari Sabat digagaka mensia, ukai mensia ke hari Sabat. Reti nya Tuhan ngaga hari Sabat. Ya, baka iya ti ngaga semua utai bukai. Enti nuan meda semua utai ke digaga Allah Taala bepun ari iya ngaga penampak lalu enggau utai bukai iya ke nyadi bala utai ke tumbuh, bala babas, bala kayu, bala sungai, bala jelu baru iya ngaga kitai mensia. Nuan meda semua rencana nya udah diplan Petara enggau manah. Iya netapka semua utai ke digaga Iya kena Iya nama? Nyedia ke mensia ti ka diasuh Iya bekuasa atas dunya, bekuasa atas jelu, bekuasa atas utai ke ditumbuh, lalu nyaga iya. Lalu ari seduai ke bekereja nyaga dunya tu, dia Petara ngasuh seduai Iya nama? Hari ti ketujuh diau. Hari ti ketujuh endur kitai begulai kenu kia. Hari ketujuh endur aku deka merekat kita. Menyadi, nadai bisi hari bukai iya ke udah diletakka Allah Taala, iya ke endur hari nya nyadi hari ke endur Tuhan meri berekat ngagai kitai. Nya alai enti Allah Taala udah netapka sehari nya nyadi hari ke endur Iya meri berekat, kati kitai tau madah aku tau meh ngambi ari bukai sembarang ari baka sekeda pengarap da dunya tu nadai milih ya sebarang ari pun tau kitai sembahyang sigi tau kitai besembahyang nadai salah dalam ari ke bukai tang ari semua ari ke udah diletak ke Tuhan nadai bisi ari ti sebaka enggau ari ti ketujuh dalam minggu iya nya ari Sabat iya ke endur ari nya udah diagih ke Tuhan nyadi ari ti kudus lalu ari ke endur iya deka merekat kitai mensia. Nya alai enti nuan ka ngulihka berekat enggau pemanah ari Tuhan iya ke udah ngaga kitai mensia, netap enam hari endur kitai gawa, lalu hari ti ketujuh endur kitai diau, reti nya, nuan enda tau enda datai ba hari ti ketujuh endur ngulihka berekat ngagai Tuhan. Nya alai, lupaka semua utai ke didinga nuan ngelama tu, pasal sembiang ba hari bukai, sembiang ba hari Minggu, sembiang ba hari Hari Lima, tauka hari nama. Tang kitai patut pulai ngagai pemungkal. Kitai patut pulai sebedau dunya tu berubah, sebedau dunya tu bedosa. Nya utai plan Tuhan ungkup kitai mensia. Ti nuan ka meda semua utai ke betul pasal perambu Allah Taala ngagai pengidup kitai mensia, nuan enggau aku enda tau enda pulai ngagai bup pemungkal. Nya alai nya kebuah bup pemungkal tu beguna amat kena ngajar ngagai kitai utai ke endang nyadika perambu Petara ari pun kelia. Lalu hari Sabat nya meh utai ke endang diperambuka Tuhan ari pun kelia mega. Baka nya mega ba hari Rabu ngenangka pasal penengkebang enggau tikah. Sehari tu dunya udah berubah. Gereja bisi iya ke nerima nama? Indu enggau sama indu tau jadi. Bisi gereja ke merekat laki enggau sama laki tau jadi. Kati nya plan Allah Taala ngagai kitai? Nya alai, nya utai ke nyadi dalam dunya kemaya hari tu. Kati utai nya betul? Sekeda gereja nerima nya. Sekeda gereja madah nya betul. Utai nya tau dikereja. Tang nama ko jaku Tuhan? Nya alai, kena kitai nentuka utai nya betul tauka enda, nuan enda tau enda pulai baru ngagai bup pemungkal. Plan Allah Taala iya ke ngaga mensia. Bacha kitai dalam Pemungkal bagi dua. Ayat ke 18 kenu kia bia madah munyi tu, Udah nya Tuhan Allah Taala bejaku, Enda manah orang tu diau kediri. Sapa diau kediri? Ari semua utai ke digaga Tuhan, Iya madah manah magang. Tang lebuh Iya ngaga Adam, lebuh Iya meda Adam kediri, enda manah Adam kediri kenu kia. Iya enda tau enda digagaka nama? Digagaka tawing, digagaka pangan, gagaka kaling. Nya alai nya kebuah kenu kia ba ayat 24, lelaki ninggalka apai indai iya lalu begulai enggau bini iya lalu seduai iya nyadi siku. Nya alai perambu Tuhan ti ngaga laki enggau indu endang bepun ari perambu iya ti ngasuh mensia ngemenuhka dunya beranak betelesak nyadi ngambika sida nguan sereta bekuasa atas dunya. Nya alai perambu Tuhan ari awal nama? Lelaki enggau indu ngambika sida iya ulih jadi. Tang kemaya hari tu, dunya udah nadai meda utai nya agi. Dunya udah enda nemu utai nya salah tauka enda. Sida iya nitihka ati enggau peneka diri empu. Sampaika gereja munyi ke aku nyebut tadi mega udah nerima indu sama indu jadi, laki sama jadi lelaki jadi. Nyadi bekeni ku laki sama laki tau beranak betelesak. Bekeni ku indu sama indu tau beranak betelesak. Nadai jalai laban nya ukai perambu Allah Taala. Nya udah belaban enggau penemu enggau jaku Allah Taala. Nya alai nya udah dipeda kitai salah ari kitai ti pulai baru ngagai bup pemungkal. Nya alai nya kebuah bup pemungkal tu beguna bendar. Lalu ba hari Khamis ngenangka pasal penengebang, pengelabuh enggau regang. Nyadi bekeni nama kebuah sehari tu nuan enggau aku ngadap mayuh bendar penusah. Pemati nyadi, penyakit nyadi enggau bemacham utai ti ngasuh ngemedis kitai baka kemaya hari tu coronavirus ti ngenakutka mayuh orang. Menyadi utai tu nyadi ketegal nama? Ketegal dosa. Ba ayat 31 bup Pemungkal madah munyi tu nekia Allah Taala meda semua utai ti digaga Iya manah magang, lemai abis lalu pagi pen datai nya hari ti keenam. Enam hari Petara tembu lalu semua utai digaga Iya nama? Manah magang. Tang enti kitai macha udah nya ba Pemungkal bagi dua ba ayat 15 ngagai 17 dia kitai meda pasal Tuhan ti meri pesan ngagai Adam enggau Hawa ti madah kenu kia seduai tau makai ari semua buah-buah ba kayu ba kebun tu. Tang kenu kia ba buah kayu ke ba tengah-tengah nya, iya nya buah penemu ti ngasuh nuan nemu semua utai, nya enda tau dipakai seduai. Tang nama penyadi? Ba Pemungkal bagi tiga dia kitai meda pasal pengelabuh kitai mensia. Iya ke alai Sitan nguna ular, ngerasuk diri ba ular. Ular tu siku jelu ke pemadu landik sereta pintar sereta manah gamal iya ti digaga Tuhan. Lalu Adam enggau Hawa nadai kala ninga ular tu bejaku. Tang sekali nya lebuh Hawa bejalai iya ninga ular tu bejaku ti madah kenu kiya, Kati amat kita enda tau makai utai ari kebun tu? Enda kenu kiya. Kami tau makai tang semina ba tengah-tengah kebun tu enda tau dipakai. Ooh enti kami makai nya kami deka mati. Tang nama ku jaku ular? Enda kita ka mati. Kita enda deka mati, tang nuan deka pintar, nuan deka sebaka enggau Allah Taala. Ingat kitai menyadi, Awa ditipu ulih ular. Seduai iya nadai kala ninga nama reti utai ke nipu. Semua utai ke didinga seduai iya ngelama tu nama? Utai ke betul. Semua utai ke didinga seduai ngelama tu utai ke bendar magang. Lalu nadai bisi nemu leka jaku nipu tauka ditipu maya nya kelia. Lalu lebuh ular nya siti ari jelu ke digaga Petara iya ke madu manah gamal, iya ke madu landik. Tiba-tiba nemu bejaku lalu madahka seduai iya nama, Tau kita makai buah nya, enda seduai mati, seduai deka pintar. Nama penyadi? Seduai iya arap. Awa arap lalu ngambi nya laban iya enda nemu utai ke nama tipu. Nadai bisi utai ke nama tipu maya nya kelia. Tang nya meh gaya Sitan nesatka seduai lalu nya mega nyadika pengelabuh mensia ngagai dosa. Seduai iya ninga jaku Sitan nengah ular ke bejaku ngagai seduai, tang nya meh berita iya ke mai pengerusak, iya ke mai pemedis, pemati, penyakit enggau pemerinsa iya ke dipeda kitai nyadi dalam dunya. Penyarut ke nyadi dalam dunya tu tegal pengelabuh kitai mensia iya ke udah ditipu oleh sapa? Adam enggau Hawa. Tang taja pia kitai beterima kasih laban kitai mensia ti ditipu oleh Sitan, dia Petara enda ngelakka kitai mensia kediri. Iya enda ngelakka kitai terus mati. Iya meri rencana ngambika kitai ulih bulih pengidup. Dalam Roma bagi lima ayat 12 nyebut munyi tu kenu kia, Nya alai kenu kia, baka dosa ti datai ngagai dunya nengah orang siku, lalu pemati datai laban dosa, nya alai pemati ngelekai ngagai semua mensia laban semua bela udah mati. Pemati datai ketegal ari Adam enggau Hawa ke udah bedosa ti ngerampit semua orang Laban nuan enggau aku peturun Adam enggau Awa. Nuan enggau aku tu sama darah ari siku mensia iya nya ari Adam enggau Awa kelia. Lalu tegal seduai, dia semua kitai nerima upah dosa. Tang dalam Roma bagi enam ayat 23 berita iya ke manah ungkup kitai. Laban dalam jaku nya madah ngagai kitai nama? Laban upah dosa nya pemati, tang pemeri ti diberi Allah Taala pechuma nya pengidup ti meruan belama iya laban Jesus Kristus Tuhan kitai. Puji Tuhan laban Jesus Kristus ti ngaga langit enggau dunya sereta ngaga kitai mensia enda ngelakka kitai. Sampai ke Iya sanggup ninggalka serega nyin, ninggalka penuduk Iya ti Raja ti disembah semua orang Iya ke enda bedosa enggau bala melikat, datai ke dunya tu nyadi mensia ngambika tegal Iya, nengah Iya, ti mati ba kayu regang, dia nuan enggau aku bulih pengidup ti meruan. Dia nuan enggau aku bulih penyelamat baru. Peda kitai ba Roma bagi lima ayat lapan nu kia tang Allah Taala udah ngayanka pengerindu Iya ke kitai, iya nya lebuh kitai agi nyadi orang ke bedosa, Kristus mati ngarika kitai. Nya alai puji ke Tuhan bala menyadi. Pemendar Iya ke amat, taja pun kitai udah bedosa, dia Petara agi ibuh agi kiruh ke kitai mensia. Awakka pelajar kitai ke sekali tu, mai kitai nemu pasal nama pemendar. Nuan enggau aku iya ke digaga Allah Taala. Ukai kitai tu nyadi tegal bebiliun-biliun-biliun juta-juta taun kelia ari utai ke meletup ba langit din sampai ke kitai tu nyadi nama. Baru kitai bisi nyadi mensia lalu bisi utai tumbuh bisi utai idup ba dunya tu baka dipeda kitai kemaya hari tu. Utai nya ukai nyadi baka nya. Tang Bup Kudus madah ke kitai nama? Pasal kitai ti digaga Allah Taala. Aku ngujung enggau jaku tu. Kenu kia dalam pelajar kitai bisi nyebut jaku iya ke diambi ari Testimoni ngagai Gereja volume 8 lambar 258 bejaku munyi tu kenu kia runding ti pengabis manah pen enti nadai diiring jaku Tuhan deka tesat lebuh ti nguji mansik kaul enggau sain enggau pemandang Tuhan. Nama reti jaku nya? Enti nuan orang ke pintar sekalipun, enda mungkin nuan bisi degree duktur, nuan lawyer tauka nama. Enti runding kitai enda diiring oleh jaku Tuhan. Ti runding kitai enda arapka jaku dalam Bup Kudus. Lalu nuan deka mansik semua utai nitihka sains, nitihka penemu sains, nuan deka tesat. Laban nama? Sain nadai ulih endur kitai manggaika pemendar. Laban endur kitai manggaika pemendar iya nya ba nama? Ba jaku Tuhan aja. Penengkebang enggau pengawa ke digaga iya enda ulih ditemu sida laban pekara nya enda ulih diterangka sida ngena undang-undang alam, ketegal nya Bup Kudus lalu dianggap enda ulih dikarap. Nya alai, sain enda ulih madahka nuan pasal Tuhan ti ngaga dunya ari utai ke nadai. Sain enda ulih madahka nuan, Tuhan Jesus ngaga dunya lebuh Iya nyebut, Awakka bisi tampak nyadi. Sain enda ulih membutika nya. Sain enda ulih nerang nya enggai nuan. Sain enda ulih madah Tuhan bejaku, Awakka bisi ikan di tasik, bisi burung ke terebai. Sain enda ulih nunjuk ngagai nuan utai nya. Tang enti nuan deka mansik ngagai sain, nuan enggau aku deka tesat. Nya alai nya kebuah endur kitai mansik ukai ba sain tang ba Jaku Tuhan. Pulai ngagai bup Pemungkal, pulai ngagai Bup Kudus lalu kitai deka tetemuka pemendar. Aram kitai besampi, aku ngiring kitai dalam sampi. Tuhan Allah Taala Apai kami di menua serega, terima kasih ke jaku Nuan iya ke mai kami ngagai bup Pemungkal, bup ke nyerita pasal penyadi dunya ke digaga Tuhan dalam enam hari lalu hari ti ketujuh Iya diau merekat ari nya, nguduska ari nya ngambika kami ti nyadi nembiak Iya. Iya ke udah lelak bekereja sepanjai enam hari, lalu ba hari ti ketujuh kami mega patut diau, ke alai Nuan deka meri pemanah mai berekat ngagai kami. Bala menyadi ke dikerindu dalam Tuhan Jesus, iya ke ninga aku, iya ke sekali tu. Dini alai kita diau? Awakka Tuhan ngiring kita, mai kita ngagai Bup Kudus. Tuhan Jesus. Buka runding enggau ati sida iya, ngambika sida iya nemu utai ke betul, ngambika sida iya nemu Tuhan ti deka merekat sereta meri pengidup ke manah nengah sida, ngambika sida enti nadai kala ngasaika pemaik enggau pemanah ngintu Sabat Nuan ti kudus, ngambika sida iya tebuka ati deka ngasaika pemaik Nuan enggau meri pengidup sida ngagai Tuhan Jesus, lalu ngintu Hari Sabat, hari ti kudus, laban sida iya rindu deka begulai enggau Nuan. Tuhan, dinga ka sampi kami. Berekat semua begala ke begulai enggau kami dari sebarang alai sida diau lindung jaga sida ari semua utai tau nganu ngemedis ka kami kelebih agi utai ke nyadi ba kemaya hari tu. Terima kasih dalam nama Tuhan Jesus kami besembiang. Amen.